Hornbill Weekend Horn en khempeuh na vek un chibai. Tuni a dingin hi Pu Lalthamuang Keivom, L Keivom, ei singtangmite laka IFS mu masa pen, i gam sunga dinga migil leh the last remnant of mi thupi leh migil, amah hileh a sang tawmchik i neite laka khat ahi a. Tuni a i houlimpih ding ahihleh Chin, Kuki, Mizo te history, identity leh religion tungtang i houlim ding ahi. Pu Muang, he show a i hon kal vangin i chunga lawmthu ka hrilh che ni. Oh, kei khawm ka lawm a. Chin, Kuki, Mizo ahihkeileh Mizo nahthlakte kha linguistic 43 a kikhen mawk a. I history bu i et chiangin la authentic leh kitup taka kigelh om kei a, huai banah uniformity om kei a. Khat in a gelh leh amau nam a gen ut a, khat in a gelh leh kituakna om thei kei a. I chi i nam leh i history zong taktak in a kithei hia, kan history i zong ve na sa em, engtin nge i beihdan? Ei history hi, ei ni roi history hi. A hung tanna hi, la sawt nawn khop el a maw. Written a form a hung na hi, la sawt nawn khop el a. Kabaw Valley hi, engtik a am ei hong tlung a ti hi, 9th century AD leh 10th century AD vel ni dingin an ring a. Chuong lai chun ei ni roi Kabaw Valley hong tlung chauh chun, a ni chauh chun Leaning Tower of Pisa dam a ngir ve ta ni America. Italy a, an lo advice, an lo advice veng veng zel zel. Khang lai hun a khan ei ni chu saruk vel, ei le ni, a nial thei, ei hriatna maw. Ei ni hma daihin, Shan ei ti hai, Shan ei ti hai. Shan lal ei ti hai. Manipur chen, Kabaw Valley chen lal a lo ni vong ta. China ram a khawm Shan ei ti hai group hi. Nasa nasa kan, powerful deuh el. Lalram ropui tak el an lo in din a. Chinese hai khawm an run a maw. Sa nan te la kan che. Khang hai kha 9th century AD, 8th century AD vel khan a hung collapse a. Kha collapse a inthok khan mi tam tak South East leh South West leh an tlan dar a. Chutaka tlan dar movement lai a mi chu ei ni ching, ei ni ching khop el a maw. Tibetan border vel leh ei hung pei a. Khalai na gen dan, tua na gen dan kha ei leh China apat kitai khia maw. Chinese leh Tibetan border lai a um maw. Khing lai um. Khi ei ni ching khop el. Ei thu leh hla engkim, ei thil ching hai, ei hung thlak pei a. Hukawng Valley, tuta Hukawng Valley through in, ei ni lem chu Chindwin ei hung pawh a. Chindwin a thuk hung fe thla pei in. Kabaw Valley ei hung lut a. Chulai chun tamtak chun Chindwin ei hung pawh khawm kha Chin, ei ni roi kha Chin, ei ni leh a Chindwin khi an hung phuak a nih. Dung chu, Dwin chu, Dung chu, Vadung maw. River tina chu. Luidung ti hai maw. Mizo ṭawng Luidung. Chin hai Vadung. Tin la, tai tak om e. Khi vel khi ei ni, ei hun lai a mi, Ei beng ngei put ni nan ding a. A then Kabaw Valley khat ei om a, ei man chen. Thil conjecture ti ka ti. Kul ropui taktak nen din a. Tuta, khat, Banyan Tree. Banyan Tree, Kalaymyo vel a, Kalay le khat vel a Banyan Tree Khampat bungpui. An ti hai khawm ei ni roi na ei phun. Chin Hills an fe ding a, an fe ding pha le kan hung nawk, kan hung, a kau in a zar in, toi tawk pha pha le. Keini mi a hung kir nawk kan ti, ti a, maw, thu an lo temna. Pon khan in, tina mi ka nei hril a. Chu lai chanchin, bung kha, nasa nasa an zar a. Ei ni roi in documentation an thawn hung, kha bul a kho sim tum a, a ni khat, bazar an fe, an kir nawk khan thli nasa, nasa na hrang a lo mut te ka maw, kha bung kha. Khu khu, ei pi le pu hai, hun lai a ei bung phun, ni ding an hril pe a. Kha lai kha phuk form mani, phuk form lo. Amiruokchu thil a um naw chun, ma, history hi create thei naw a. Thudik ei man chen a wan a chu material evidence zong chu an tak, an tak, an tak. Kan ram tan writer, author, historian, le few enlightened intellectual na hihna maw. I history Chin Kuki Mizo te na study na bangchin pan na la, library a pai maw, historian te houpih maw, pu le pa folk tales a pan. I history uh hi tulai khangthak te la kiblan mahmah mai a, hiai tungtang a na research na muhdan bang a. Library, university hai, college hai, khovel hmun hrang hrang a kan zinna. Ei hung sawkna, Burma ei ti hai, British hai in lal sung a library information an collect popo, London Library hai. Khong hai kho. Nasa tak ka tlok a maw. Ei history hi suin. Ei history ei hril tak hi a vang em em a. A san chu ei ni written record ei nei naw a. Script ei nei naw a. Tuta script ei hmang hlak hi British hai hong hnung a missionary hai na mi sim pek. 1902 vel a an sim mai mai na maw. Kha lei khan, thil sui an tak an tak. Lung, stone, element a inthok a tamtak, graphic an zik hai an thok a sui ding khom kha a tam na, an ei sul nu, ei ni roi. Amiruokchu, hnam dang Naga hai, Meitei hai, mi hrang hrang, ei kawl le keng a ei hung thlakpui hai history, an bil a pan thok a, ei ni history khom hi create ve tul a. Mani khat chauh chu history an ziak thei naw. History zik taktak chu North East a inthok a hung popo an history hi study ngai ni chu. China ram, Tibet border thok a hung thlak dan. Linguistic formation hung thok dan. Ei mel mang maw. Ei umna dong zin, ei culture, ei thu le la hai. Kha kha group hrang hrang in thia, ei dan pe a. Zo Hnahthlak ei ti hai ro khi chu. Culturally, linguistically, et cetera, et cetera, hnam khat ei ni a chiang bek bek na maw. Kha kha, kha ngai khom kha. Chin Hills a kum 300, 350 vel a i um sung khan. Ṭawng hrang hrang 1900, linguistic survey hong thaw khan. Ṭawng hrang hrang hmang 46 linguistic group in ei ṭhe man an ti chu. Kha kha ṭawng, ei umna na ṭawng hi an siamna dingin kum 50 a ngai a. Tong hi a bo der na ding kum 50 chauh, kum 50 vel chauh ngai. Entirnan Italian ei ti tuta i mang hi. A lalram a tluksiat vong na khan ram khan in thedar vong a maw. Kha tu khan Italian reunification a thaw ding khan. Tong hrang hrang, Latin tong mang hai kha, a nung kei khawm nawk a. Tu khawm common language nei an um na. Tuta an tong mang tak, Tuscanian tong kha. Tuscanian tong khawm tong pago vel a um a. Chulai a, a lar tak, mi thiam tak tak hai in. Leonardo da Vinci hai, Divine Comedy ziaktu kha em taka, kha ngai roi in tong an lo mang kha. Kha a ram mi khanglai a mang kha 2% vel kha mala ni an ni nawn chen. Amiruokchu Italian reunification nang thawn hung khan mihem a ram hi state ei siam ta, ei unify ta. Ana chu engtin ram mihem mipui hai ei unify ta ding ana, ei unify ding chun tong khat mang. Tong pakhat ei nei ding common language an ta. Ana ngaito khan tuta Tuscanian tong hi lekha an lo ziakna, thu poimoh tak tak classic literature an lo ziakna pawh a nei lai khin. An adopt a ni chu. Chulai chun 2.5% vel chauh a mang a lo. Ana chu within 50 years, 50 years ka ti kha. Thangthar, kha sung kha thangthar hong ba. Italian tong hi pi. Region hrang hrang a mi tong an lak khawm hai kha. Kha tong khan lo lut tir a. Hiai i paute uh 43 different dialect Chin Kuki Mizo te laka i zat uh maw. I paute uh koi apat hong kikhel ahia? Kan ṭawng te khawi aṭang nge rawn dangdai vek? Ei discuss, Kan en tak tak chuan a spelling te, a basic hi inang vek ni chu, mitbil kam tih te, Meitei thleng pawn maw. Oh, inang e. Linguistic Survey of India an thawk khan Tibeto, Kuki Chin toh en se bang a maw. Mizo tih hi la piang lo, Lusei khawm la piang lo, as a tribe, a major tribe. Kuki Chin group, Tibeto group a khan, Meitei khawm an thang bang ne. Ei ni lai, maw, tong a chu. Kha kha, ana, Tibeto Burman group lai a mi, tuta tong an hnai zawl kha. An hong lak khawm a. Meitei hai khawm hi, an Sanskritize ma chun ei tong hen hnai an hnai ne. A dik chat chun Kuki tong a, an thawk a peng ni ding a then chun an ring a. Amiruokchu an history an sui hle ta lo a, Isu Krista peng ma a in thawk a lalram nei te ding khan an sui lut a. An san a ma hi hai po po khawm hi. Hi lai hin ei history hi an mil thei ta nawn a, an ni le. Contemporary historian ho, tua history an nei research scholar tuamtuam te kha, banga struggle nau, common uniformity nei theilou hia. Patan a kibang vek hia, Mizoram historian te, Thadou, Kuki historian te, Chin historian te, mun khat a luang khawm thei a mi nge, divided opinion vek. History ei sui dan hi, history hi sui dan chi ni um a. Hi va conjecture an thawk a bil a ba. Damte, damte a. Bang nge conjecture na chi? Conjecture. Enge conjecture chi chu? Ei ngaihtuahna hi taka. Ei ring vang maw. Ring vang, ei ring vang. Thil hai kha. Kha tang an thawk a. Tina mi hril hai ei bel khawm pe a. History ei sip. Chu chu. Nam sui dan chi khat ana. A tha tak chu. Vawisun a ei hriet kha. Hre chiang phot inla. Ei hriet chiang hnung a zing a thil tung kha ngaihtuah nawk a sui nawk inla. Kha tak a sui nawk inla, sui nawk inla. So history sui dan in cha. A dik tak chu. India a British a in hong khan. Indian history hi zik talent ta ma. Maw. Experience nei taktak German, Max Muller hai, historian ropui taktak, anthropologist ropui taktak, an hong lut a. In history, ing tika ban tana, ti kha, ana ngan dawn chin. Babar a thong a in tan in ngan ngai ne. A san chu, tuta Mughal lalram hong in din tu Babar. Fergana lal, maw, a khan Lodi hai in boi le in thangpui tu na zu fiel a. Ram chik te ka lalpa kha hong a, Babar kha. A hong thangpui a. Diary tha tha Babar nama. A maintain an cha. A diary an thok khan history han sui ta. Chulai chun kha hun, khang hai hun lai a mi hai khan chu. Indian history in tan chu Babar nama. 11th century vel chauh an ta chu. Ana chu mi them hai khan, a nang sui a, khatang an thok an, an thei chiang an thok nang sui a, a nawk an sui nawk pe, khuva, khuva, 3000 century BC, Ashoka the Great, hun lai, BC hun lai ta Buddha peng ta an sui suk vol ne. Hi teng a thok a tan lam, hi teng a thok a tan lam cha. An thei chiang a thok an helsat pen, helsat pe a. Chu chu history sui dan tha tak ana ma. Ei nin conjecture ei ti ringvang thu in, ei sui kha. Hmar history an ti kha me ringvang thu a rang le na zik po po kha. A history tak la khawm ding la 2% khawm ni la ba. A dang po kha legends. Le kha den. Ei unau, Zo na thak dang hai khawm maw. Thadou ni raw se, Paite ni raw se, a eng khawm hi. Legend ti khel, ti na mi ti khel, history taktak la khawm in la. 2% ba bang hun au te ne. Ai le, hiai linguistic i pau te kibang lou kha. Bangchik a kimang, kimu, bangchik a hong kikheng hiam chih chu kithei zou lou, ki trace back thei lou ei chu maw. Chi leh nam i kikhen te uh Hmar, Simte, Gangte, Paite, i chihte khong koi a bangchik kipat a nang muh dan in. Engtin nge chi leh nam a kan in then dan. Chin Hills a om a maw. Village A a lou om ta la. Village A a toh khan mi eimazat in pem sawk kha sel la. Village B a ana om a. Kum eimazat om nung khan an tong a dang dai ta ding. A leh khan in contact nawn chen. Maw. Kha B a toh khan pem dar hai khan eimachin nung a a hong danglam lou ding. Kha leh khan ei umna a zirin. Nitin tong ei share na maw. Tong ei create ni. Tong hi Pathian pek ni lou, Pathian pek ngai thang na. Kho lai kham. Pathian mi pek kei kan tong ti vel na mi khel hlip top. Mihem in ei mamaw anga ei share sawk un tong hi. Ei cultural background na ei share sawk. Kha khan a kum 50 vel ei the ti chun. Tong dang dai, nam dang ban peng le. Kum 50 sung in tong pakhat a ei kei, i talent hai ang dai ban, ei in kei lut vong thei. Kha kha tong hi, in sim in a bou thei ni cha. Tu dam hen, Mizo tong hi. Mizo tong hi ti, ama zen Duhlian tong ana ma. Duhlian hai tong. Chu chu, Lusei lal hai khan official language ana hong topa. Anin lal na mon mon khan. Khat mang pe a. Ram anung zawa, Mizoram popo, pumpui. Anu e khat nung khan chu. Anin lal na mon mon khan. Lusei tong kha anung mang ta. Chu nung chun, nam dang, nam rang rang le, ei hung check pola, maw. Kha lai hun kha Sailo la an vara. Kho kha tak hin, keini naupang lai chang kham, senval lai chang kham, Paite veng, Hmar veng, Simte veng, maw. A ni an lal nang te la, veng veng ni maw. Kha kha ei tong ma kha. A hung pawl a. Kha tang thon tong thar da ma so ka. Tuta Hmar tong kan ti tak hi. Khosak tong an mi ti pe ka. Pa tha thak lo an pe mang thai khan. Tong hrang hrang an mang a maw. An ni. Mizoram a la cham bang kha Lusei tong le. An ni tong zin chok pawl khan. Tong thar hong suk a, Khosak tong an ta. Khosak tong ai ti chon no in Hmar tong ai ti hing chi. Kha kha tong in sim dan na. Ni tin a danglam pe. A danglam pe. Kei khom lekha ka ziak in 30 years or 50 years a ka lekha ziak hai kha 30% vel thlak ka ngai ta. Hmar tong ana chu maw. Hmar tong standard ana chu. Tong thar ka ser rong tak le maw. Ani chuan kan nam bi maw, tong ani ta kan nam bi engtia inthen nge kan nih. Hmar zinga Singson tam sia. Zo zinga Samte um a, Paite zinga Samte um a. Maw, Lungdim Thadou laka um a, Tungdim Zo laka an re um a, bangchi kikhen ei ai chi namte uh. Lusei han an mi kou dan ei zui taka maw. Lusei han mi kou dan ang kan ei hong kou a, ei hong kou a chen. An ro, Hmar lai, Hmar hai la khom. Tuhin, Hangkhanlen khu. Hangkhanlen khu i man ti. Valte. Vungzalian Valte. Lo lam kha si, i lam hin kha. An lalpa kha. Lower Lamka. Lower Lamka lalpa maw. Hi, Upper Lamka na maw. Mangchinkhup ni lo maw. Ni lo, ni lo. Mi hming thang deuh ka ti. Kha pa dang chin hin zan thok a Varte hai. Hmar Varte hai, Lawitlang, Hrangchalei te hai. A nu nau pakhat an pem hang a. Paite speaking lai um a. Kha thla hai ni chu. Ai, Manipur a, a hun pem thlak a. Chung history po bo chu Zoram khovel thu a. Na ke i khat pa le a um vong. Kha kha, an ni in, Valte na ta. Ar an bang nawn le khan. An unau dang ar bang ai khan Varte ni ta. Chong me chu. Chong thu. Kuki hai la, Kuki Thadou lai om chu chu, an Thadou em a. Mizoram a om a chu chong thu chu Lusei in dik tak an ngai. Chong me chu. Okay. Nam dang dai en ngai, an ni thak le. Unau bang ei ni roi chu, unau bang. Ei tong kha bi ei na lai sa, a origin hi. Tlang hrang hrang a kum 20, kum 30, kum 40 vel ei lo um hrang lei a, danglam me be ni. Hei, ka zawt ang che, hiai kon dong ding a. Kan nam nge kan hmangaih kan tong. For example, nangmah hi Singsawn i ni ang a, mahse i nu leh i pate tong hian Hmar tong in tong ta ila, Hmar nge i hmangaih ang Singsawn i nihna Thadou in ti ta le. Hei hi identity tutan a leh buai tampi um ai chu. Civilizational growth lei a ni tak a maw. Civilizational growth. Tu hin kha ma khan Lamka Churachandpur ei ti hi. A hin Mizo tong, Lusei tong ei ti hi a popular tak a ni. Ana sa an tlawm, a tlawm ten na. Tu chu ti chanchinbu khop nei ta lou a. Sikne kha thi rul khan maw. Mizo tong a chanchinbu kha a um ta lou ni sa. I man chin a thok khan Paite tong in a hung overtake. A hung hlan a maw. Hmar hai in hmasawnna thar an ti an nei tawk tawk a. Kha khan thil a hung thlak a ni chu. Active, culturally, commercially, politically active hai tong khan a hung supplant a, a hung thlak a. Chu next stage a ing tin ma hung ding. Unau Kuki hai hi Thadou tong ti leh Kuki tong kha nasa nasa buaina maw. Hilai khawm in Paite tong ti di ma chen Paite in ti nom thak lou. Tedim tong an ti ding. Bible khawng Tedim Bible an ti ding. Paite Bible ti chin na om thak lou. Kha level mei mei khan, a stage of development ang khan. A tawp a chu, we are all one. Hi, chu chu a ni chu. Ei meng in kou na khawm hi, danglam pei, danglam pei ding. Tu hin, Lamka um po hi, nam meng in, i nam meng em na lou ding la, Lamka um po hi nam khat in lou ngai tan la, Lamka ei nil. Lamka nam. History gen ta, i identity gen ta, religion. Kan Pathian biak dan, kan soi ang. Pasian i biak dan i gen di. Christian missionary teng lut masang bang Pasian a kibia. Huai kha tulai Christian dan a Trinity, Pathian thum hia, numei hia pasal, Pathian hia i biak uh dawi. Ei pi leh pu ai khan Pathian taktak an lou biak. Pathian taktak. Ramhuai an biak ngai na. Ramhuai ko leh an inthawi, inthawi maw, inthawi. Sacrifice ei ti. Pathian ko leh an inthawi ngai na. Pathian tak chu an biak lou. Maw. Lungbul thingbul an biak ei ti an na. Pathian tak an ei pe. Khonu, maw. Khonu, min rang rang na ko, maw. Toupa, mane, whatever. Pathian taktak. Ani, amiruokchu, but kha, a poimoh. Thil ṭhalou, natna hai, harsatna hai siamtu kha, thlarau ṭhalou, huai ṭhalou, maw, ni ding reng a. Chuong hai chu suklungawina ding. Ran amanih an sacrifice a. Chu chu, inthawi i ti na maw. Ramhuai ko leh inthawi a, Pathian ko leh an thawi ngai naw. Pathian tak a ni, ei biak lou. Ramhuai ko leh an thawi a. Tua i biak uh kha Pasian taktak ahi na chi ai leh. Huai Pasian tak kha nuasia Jesu Khrista kibeta, Jesu Khrista ei Pathian sa improved version chihna hia leh. Creator of the heaven and earth. Ana maw. Juda hai, Genesis a, ei hmu Juda hai Pathian kha. Kha Juda hai Pathian kha. Kha la khan Juda hai, Juda nam la um lou ana. Jehovah khawm la piang lou a. Jehovah chu Juda hai, Juda inti nam hai, Aigupta an thawk a, an ram a, ram an siam a kha khan an kouna. An Pathian maw. An Pathian bik kha. Personal God an kouna na. Eini khawm chi hrang hrang a ṭhen in Toupa ei ta, a ṭhen in Pathian ei ta, a ṭhen in Lalpa ei ta. Maw chi hrang hrang in, kha khan. Bible an sala an intang lai khan. An Pathian in a hrem lai khan. Yahweh ti a hming kha an lam ngam. An lam ding pha pha leh. The mumble, maw. An bur an chi pa yung. An naw leh Elohim, Elohim ni lou. Khat, hming dang in an ko a. Babylon sala an thawk an hung tlung khan an be Jehovah kou dan ding proper khawm an hre ta naw leh. Tu chen a lam lou a, lam theng lou an ngai an personal God kha. Historical reason leh na. Kha char khan. Eini khawm Pathian ei kou dan hai, Genesis a mi kha Elohim ana. Elohim chu creator of heaven and earth. Ei Pathian taktak kha. Ei chungkho nu, chungkho, et cetera ti kha. Pathian kha. Huai an naw. Elohim, Elohim kha Pathian. Kha kha ei be, ei pi leh pu hai. Ahihleh hiai Christian missionary ten Christianity hon polut ta ua maw. Huai a kha i ginna masa in a pai ua, i culture tampi leh i identity tampi pai ua. Hiai tu dinmun i et chiang in a i veng minte uh Bethlehem a number 4 brown sugar factory kimu. Daniel te Joseph te khong number 4 e dik a si chi khong. Ahihkeileh i veng minte uh, i mun i mual minte uh maw. i minte uh nakpi in, hiai biblical name te maw, Jewish name ahihkeileh namdangte min khong i pia ua. Hiai i religion thak pen un kha, i culture uh, i nakpi a bangchi chi dia, hon man, i identity toh i culture hon mangsak hia, bang a na muhdan? Tuta, ei Pathian, Christianity a hong bak khan, maw. Isu Khrista chu Asian mi na. Asian mi. Middle East, ha, khovel a sakhua ropui popo Asia a inthok a peng vang che. Europe a, Middle East a, Africa, pakhat khawm a peng naw. Asia ram a mihai chun ngaihtuahna Pathian create theihna nei, intelligent ropui deuh. Amiruokchu Christianity ei ti tak hi, ei ni laia, British hun laia hung khan chu. Europe haiin an lo hijack dai ta. An culture thawm an inthawmtir a. Tuna court suit Sunday. Oh, court suit, lallukhum, maw. Headgear tin lai. Israel haiin lallukhum ei ti crown an nei ngai le. Headgear, Solomon a khawmin khum lak a headgear maw ni. Puan an zel a maw kha. Ana chu tun chu rangkachak a sim, in khober bur maw. British an khum lak ang kha. Huai kia hilou marriage chiang leh kichei dan te uh maw. Engkim kha an lo hijack a maw. Kha hmel kha ei ni lai ei culture ei tua. Chu an ni ring, an ni nan ring dan anga Isu Krista kha min ru tiran tama. Ei ni unaupa kha maw, Asia be tama ei unaupa kha. European an ni anga min accept tiran tama. An culture, an inkhawm dan hai, an biak dan hai maw min accept tiran tama. Chule chun Asian theology an ti hai, African theology an ti hai, bo a poimoh zie. Poimoh, poimoh na maw. Ei kohna hming khawm. Ei kohna hming khawm a poimoh ni. Chu a tirin thu om ti. Word kha. Greek ṭawnga mi logos ti kha, ei ti thu ti in min let tira maw. A tirin thu om. A tirin thu om. Paite ṭawng neng te man ti. A chilin a thu om, a bulin a thu a om. Chu. Thu, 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 ti. Zong na tha khai lai khawm. Falam Bible khawm na thu, ti lan le vong ta. Ana za Hakha, Halkha ṭawng taktak maw. Pawi ṭawng. A tirin, a hram thokin bia om. Ei biak maw. Worshipping object. Chu an dik lam an na. A tirin thu um sin la. Thu, Pathian ma, Pathian ma, Pathian thil dang om, thu om, tina na Pathian chu ingtel Pathian ni thei ding. Pathian a bul le tawp ni si kha, ama ma in thu om chun. Ni thei lou a. Elohim kha a um a, a tirin bia om, a tirin kho om, khonu, khopa, maw, a tirin kho om. Kha kho kha Elohim kha. Kha Elohim khan, let there be light. Light um raw se, chu chu um raw se, chu um raw se, creation ei ti kha. Elohim thu kha. Thu kha ang khan thil siam ai hong eng kha ta na maw. Chule chun a tirin thu om thei naw, a tirin thu om chun Bible hi ring tlang na lou a. A tira om chu Pathian a ni. Kha ang level a ei, ei khat pa pa chan, ei Bible in le dan khawm hong danglam dai. Hiai Christian religion i tuk ua kipan in a i culture tampi, i identity tampi mangsak ua. I lasak dan te uh, Western solfa, u lon hijack ahi ta maw. Huai kia hilou in, as a Christian first generation na hihna uah, ṭingṭang, guitar, perhlut te pawh phal lou nia. Phal lou ve. Hemi chungchang ah Christianity in kan culture min neh dan, min nehsak dan maw. I culture te a dep mang dan, tawmchik non gen thei diam bang a na view. Enge view hemi Cultural revolution ang deuh a kan ṭan maw. Kei, Pawl 10 ka fail lai. Rengkai ah Zokan Company kan siam a. Tuta la an lalpa Chongkholen, kha ring dam a la dam. Shillong a college in chu kana. Chu la, chu tum chun 1957 kum hlui inthlahna. 1958 kum thar lawmna, midnight service a dingin. Ka phuk veve a maw. Guitar kan lak lut a. A sakna dingin. Rengkai biakin a guitar an lak lut, masa tak nan a nung an phal ta le. Enge an ngaihdan khami chungchang a? Oh, kha kha. Love song sakna, hla porche sakna, biakin a lak lut lou ding. Ti kha an ngaihdan chu. Ana chu, keini ngaihdan ni lou. Silent Night, Holy Night an phawk khan. Nga. An phawk khan, Salzburg, vadung kama, khochik tereka. An school teacher in German ṭawng in hi hla hi a phawk a. Napoleonic Wars zo Europe nasa nasa sit an musical instrument kha um ta lou. Piano khawm thok lou maw, khang hun a. An music teacher khan a hla a thu hi a phawk a. Silent Night, Holy Night ti. Zan a piano lei sak ding kha khan a thei ta si naw a. Piano repair a khan la hong man naw le. Guitar an bang le. A sak na ding. Silent Night, Holy Night hi. Chung ang vel chen se. Kha an phal naw. A thong an, a kho a khawm. L. A. Thangaroi in concert nei in tuma maw. Rengkai khua an phal le. Oh, Western music la modern music. Western music kha khawm khan mi a effect nasa. Kha buaithlak a, buaithlak. Tuni tan a le Western la ngen kipaipih. Ei la taktak i sak a kinai deuh chu Lenkhop la chauh ahi chu. Oh. Mizo huak a, huaite'n kha Pasian thu i theih dan kha a kituak hi lele, Western late kha i va sak chiang kha kipiangthak zo khol lou hia. Thlarau tuina taktak kan man phak lou nge. Kan original music nen a inhlat lutuk vangin. Cultural chu, cultural an nam dan, nam an ching dan leh ei met det la ta maw. Kha kha. Ei pi leh pu zu an dawn chang a, zangchal a man thaw hai maw. Hi ngai pa boi, a mawi a mawi maw. Kan naupang la chu kan thei mel. A ri kan lo ngaithlak a. Hi ngai pa boi, ei pi leh pu hai in sikpui ruai emani, an nei chang a, an hlasak hai kha. A theng lou a ei ngai a. A music kha mani, a thu kha mani, theng lou a ei ngai, hi ngai. Ngaidan, Western ringthar hai in kan. Ringthar hai in a hma a an lo ching dan leh inzom ni lou a, a thar hlak a hla thu hai khawm mang an inchuk. Christian in ti si chun ring, a hma a i lo mang hlak a mang lou ding. Kha idea fe pei kha na maw. Hla ṭha taktak, a thu ṭha taktak kha ei in hmang a. Mizo ṭawng a ti, Lusei ṭawng a rawk chu. Ei man sin a thawk khan, Lalzo hai hun lai, Second World War zo hla nong phawk khan. Hla thu taktak hmangin, ma, tin lai thu taktak hmangin, hla nong kei lut a, tu chen kha min, Mizo ṭawng a hla an phawk a, a thu leh hla hi a ṭha nia. Pi leh pu ṭawng indik tak hmangin an hmang ngam a maw. Eini rawi chu, hi teng a, hi teng pang a um hai chu. Ei hla hi bathroom an inhnawm lai an phawk ni awm tak. Voi khat sak khawm dawl lou ding a thu hai khawm, a thu hai khawm i dawl lou a ni. Tong tha hai mang ngam ta lou hai a. Pi le pu hai nan mang laka. Kha kha ei ngirmun ana. Ei bik tak a cultural British hai culture ang, ni ang a an lou ngai, thil tha an ngai, zawm kha. Ei tong Pathian thu thang na. Pathian thu chu i tapte bul ah maw, i sumphuk ah, sumphuk hi te. I sumphuk ah, i tapsak ah. Calvary le Bethlehem a hung tlung ma chun. I Krista nangma lut ngai nawn le. Chu le chun foreign Pathian i sawn ding. Chu chun Asian theology an ti, African theology an ti, Zo theology an ti, ei poh poh hi. Tuta in thoka kum 100 an hung a chu Pathian ei kou dan ei kham danglam nei ta. A tir in thu om ti, ti ta nong ei ti. Ei ti ta nong ding. History, identity le religion tungtang thu i gen a. Hiai Christian religion, Western religion i chi phot dia maw, Christian ei a Western apan pai hi ziak na. Hiai a hon lut apat in hi i pu i pate i culture le i history i identity a mun poimoh tak zu kha. Sual lutuk a kan ngai ta mi khelhna zu kha i sumin siau hia bang a na ngaihdan hiai tungtang a. Pathian in i thil engkim a siamna, thil tha a siamna taphot in zu a siamsa maw. Mawt, banana hai khawm in zu a siam a. Grape hai poh zu a siamsa vong a. Zu ei ti a yeast maw. Chol hi siamsa vong a. Amah a i si chun zu in an chang a. Maw, thil thum le bu khawm ei suk a, si chun a zu in an chang ding. Ana chu yeast ei ti tak a thana an siam hi ei pawl le a effective a. Maw, kha ding khan. Pathian in Israel hai kha mal a sawm ding chun zu hau in ti. Zu tamtak dawn seng lou nei in ti. A hrem ding papa le zu dawn ding nei nawn ti neu ti. Holy Bible a a zikna tam ta lou. Uain nei in ti, uain tlasam in ti, ti ni chu. An ni roi kha lai a tram a chu. Kha kha tem sia, zu khap ding ti hai pawl hi, eng ang Christian a man ne ka hriet na. Bible an tem ngai nawn man ding. Nangni in don le bro, in interview nawk pha pha le. In don in la. Bible Genesis a in thawk a Thupuang sung chen in zu dawn lou ding ti kholai ban zik. In don in la. Kholai khawm om thak nawn e. In rui chu tu civilization khawm, tu khotlang khawm an rem te na maw, in rui reng reng e. Christian an ni am ni, an ni nawn man e. In rui hi chu. In rui buai hi chu. Mi na ne kan na. Ana chu zu tak khap. Khap ei ti Bible a om na. Pathian thu an hriet nawn le a, an nom nawn an thal mai mai. I Indian Foreign Service, foreign gam tuamtuam na pai a, American history a zu khap le khap lou ding thu Christian dangte, Western Christian te maw, zu khap le khap lou ding thu a ana kibuai kha thou a. Mizoram debate nasatak a om lai in Zoram khovel a zu khap lou di ahihdan kha nakpi in na gen a, huai kha bang a na propose. Ya, kata American history le in zom chun. Tuta la Mayflower ei ti America an hmusuak a, Europe an thawk a nasatak a in pem hai kha maw Puritans. Catholic hai in an suknopna tamtak a Mayflower long an hire a, khang hai roi kha Puritans ti an ni a maw. America a South Island teng khun an tam a, tu chen khawm in an ni ran. Khong hai khun Hmar teng a in thawk a New York le hmun hrang hrang a, tamtak tak khun pem hai khu. Khun culture hrang hrang a nei khat a, khong hai khu an posit em em man chu. Ana chu an hrat si. Business engkim an hrat si maw. Khang khan an nor ngat ngat a an sorkar kha. A tawp a chu 1923, 24, 4 lai khan zu khap policy kha nong pawng ta ne maw. Zu khap policy kha Puritan hai norna lai. Ana chu, imaw chen nong thaw a. Chicago dam khu police officer 178 val kha mafia group an hong um a, an in an hire vong ni. Pleasure house popo kha, pum hrang hrang hong peng a. Tuta sulna mafia ei ti hai popo hong pung a. Zu an khap khan, khap solve thak ba. Chu nek man chun depression ei ti an hong a, economic collapse maw. Khovel pumpui collapse kha a hring suk man in ring ai chu. Chuleh chun Mizoram a zu khap policy a ding khat khan rural tuai deuh tiam ding in ka ta zu thlavang hauhna ti ka ziak a. Chanchinbu a in so ding kham de la ven. Chu chu Senhli khan an lo publish a, court a, khing a excise minister khan, khing a an nira ka lungin a khum an tum a maw, Senhli hai kha. Chu chu a thawh pha khan a ming rawn a. He, freedom of speech, freedom of the press violation na nam lang ni in thaw chun, in du hmu lo ti niu. Ka tak ka khap a maw. An thaw na mai mai kha. Ana chu ka thuziak chu, zu thlavang hauhna ti chu an publish aw, an hong a zu dawn phal naw, a that naw la, an ti ai popo kha tak a, argument an lak popo kha. Chu tak a pi chu chu. Zoram Khovel i ziahna ah hian Middle East te hi khovel a dry state maw, they are very conservative religion. Middle East ah pawh zu a muh tho mi a man ti to lek in a om a mi. Saudi Arabia khu Muslim ram a a fir tak maw. Zu khap pel khap khan phal lo hul hul ana. Chun thil pawt se an ngai hai, ui hai chen kham throi phal lo maw. I kham, numei zalenna phal lo. Driving kham phal lo. Men's world tak tak ana. Kum thum leh chanve ka um a. Saudi Arabia ka um lai khan grape khan man em em la. Bazar a va fe a box len tak tak hai cheng 10, cheng 10 vel chau ni chu. Rial a. Ei chawk che ba. In tin khan bas, balti la. Grape a ei thun a, zu ei sem a ni chu, wine. An sem nasa kha kha, kar khat nung a, ei en khat a, a chol ei ti ei pawl a maw. Kha kha kar te nen zu tasting group kan om a, zu tasting kan thaw a, kan zu, wine kan nei pawh kan hung chawi a, bottle in. A bik khawm ziak awi lo, number sau khan. Kha tak a, an nik tak a lawmman kan pek lak a. Chu next meeting a, kha kha ina khan. Next meeting, wine tasting session kha, bu fak kan thaw lak a ne. Posting ka neihna popo Saudi Arabia zu kan dawn ang, nasa khan kan dawn ngai naw reng reng, zu kan khap hul hul na hmun khan. Zu kan khap ti hi um che nei na. An lal hai ko dawn nasa ne. An ni zu Spanish resort hmun hrang hrang thawkin private in zu tha tha leh nunghak tha tha an hong phur thlak a, an resort a. A khap ho. Chu khovel chan na. Ana chu bottle khat, whisky bottle khat a ruk dam lo chawi, i chawi pal religious police hai khat hmuai sal lung in ai. Lung in ai khom chen na. Ko ta khop ne ngai lo thak lo. Whisky bottle i chawi tlat kha. Hiai zu tungtang hi i culture ah, kan history ah pu leh pa hinkhua maw, a poimoh dan bangbang hun a kizang hia i pu i pa ten zu? Tin lai chu inrim taka sin thaw lak an na maw. Entirnan ka tarpu, mi huaisen, Thangsu Dobal. Khatam kha, etik lai khawm a zu nei rak, zupui bilen ta maw. So, lo sin thaw na hin, rothei khong, bottle nei lou na ma za rothei khong an in chawi a. Sun a, a ding khat papa leh bu fak pum leh dawn a kha khan an hrat ani cha. Protein an tlaksan bawk kha a phur ru kha. Khang a khovel an lo hmang ana maw. Ei pi leh pu khan zu an hmang sawl ngai lem. Nunghak leh tlangval khan hmang sawl ngai la. Kum khat a nipui ni, emani sikpui roi, emani festival nei chang an ni. Nunghak tlangval kha an dawn an phal a. Ana chu inrui buai um ngai lou a. Christianity hong lut a zu dawn khapna ang titi kha. A nung thaw khan sual a ngaina a hawm ta. Zu kha sual a an ngai ta khan thil sual thaw an ngai lai khan. An ang tem met kha chu eng sual khawm thaw a chu lam thaw ding reng a ngaina an nei a. Chu culture chu i sawm ani chu, tha naw tak kha. History, identity leh religion i gen a maw. A last question ding in a. Tua i khovel paidan i et a leh maw. Nang kum 80 bang na hing ta, there is a lot of change. Kikhelna tampi om ahi chu. Tua dan a 100 years dang hong pai leh Christianity leh kilef ding, mi zosia'n ama religion chiat kizong di hia? Tuta in thok a kum 250, kum 500 nung a hin. Tuta form of Christianity ei nei ang hi, um ta nawn e. Computer age a Pathian mi an ring dan. Maw. Thlarau Thianghlim an ring dan. Danglam dan. Tulai thangthar hai, tulai hi lai a khong leh dan leh thong leh ring ta lou hai a. Pathian an mu dan danglam dai ta. Kha kha a rinumna huai kha gintathuaina bang ziak ahia chih leh last 80 years a leh a progressive religion maw. Guitar an phal lou a. Keyboard an phal lou, music an phal lou a. Phal lou khap a lou tam lutuk ani chu. Maw. Tuna pawh hi mi hian progressive in their faith. Computer age a hin. Pathian ei mu dan, khovel ei mu dan. Tin lai a khawhri, ramhuai, ei ti hai, ei ring dan hai kha. Reality leh inzom in, ei eng khat a, a danglam ta ni chu. Kha leh khan, tuta in thok a, kum 210, 200, kum 300, kum 400 vel a, thangthar hai in computer age a Pathian an mu dan chu a danglam dai tin. Hremhmun khawm hi mi tam tak in an ring ta leh. Kha pa khan ei pi leh pu leh hremhmun a um ngai lou. Pi leh pu sakhua reng hremhmun um ngai lou. Vanram paradise ei te khawm hi Juda hai sakhua khawm um ngai lou a. Babylon sal a ni tak nung a hi culture hi Persia hai roi, Iranian hai roi maw. An culture a um ti an hriat a thok a paradise an ti an hong haw veve na. Juda hai culture a an ngaihtuahna um ngai lou a. Hremhmun ei te a khawm hi khuta Jerusalem a hmun nawk an peina. An rawl hlut hlut lak a, i ti lak khawm na kang a, kha leh khan. Kha leh khan hong, kha ta hremhmun ei te hong suk a maw. Khang khan, civilizational change, ei eng khat a khan. Hremhmun ding chu tam ta lou, black hole, eng zat tu maw. Khang a zong, khang a zong khan e. Ei thi nung in, ei dam sung ei thawk thei, lawmman rangkachak lukhum, cheng ber bur khum ding a dam ei ti, kan nu thi a maw, a thlarau a fe a, a bo der. Ei khawm a hon na, a hong in, ei khawm a hon na. Chu chu. Chu chu ni chu. Kha reality kha. Thangthar hai na hong, an hong pu pei khan. Lawmman ropui taktak dong ding a, ei in khat vel kha an ring ta naw ding. In different ways, Pathian an biak ding. In their own way. Through their eyes. Ma, an ni mit, an hmu dan ang khan an biak ding. Okay. Weekend Horn en khempeuh in history uh, Burma gam i lut dan, China apat i kipat dan te uh, zon haksat dan tuni'n i gam sung a ding a uh, one of the most authentic scholar leh i migil mahmah in a ngaihdan a hon gen a, huai kia hilou i identity, huai kia hilou in ama dam sung a i religion te uh progressive dan te et chiang in a, bang a i lak dik, lak dik lou chih tampi a ngaihdan hon kawm a, hiai teng kha a dik vek chihna hilou in himahleh ama observation leh outlook i gensak ahi a. Tuni'n hon houlimpih Pu L Keivom tungah kipahthu gen a, kan lawm taluo aw. Kei khong ka lawm. Weekend Horn, history, identity leh religion entute tengin ngaihdan leh opinion tampi om ding a, a diak takin history gen chiang a uniformity om kei a, kinial theihna, mi khenkhat in history interpret dan in hi amau nam chibik dopsangna ding bang ahihkeileh a beh leh phung dan khong i sut mawk ua. Himahleh tuni a Pu L Keivom International Library tuamtuam leh Zo nahthlakte history a dia amah hi research scholar muanhuai mahmah ahi a. Tuni'n ngaihdan tampi, i concept tampi hong heng thei ding, idea tampi hon gen a, amah toh kipahthu i gen ahi. Weekend Horn YouTube a ente'n, hiai ei Zo nahthlak Chin Kuki Mizo te koi apat kipan hi ua, i identity taktak uh bang hia, i Pasian biak uh bang hia, tuni'n i pai dik nau hia chih khatvei ken thak di ua, na ngaihdan te uh comment section ah hon kum ding hon chial ahi. Tuni a dingin hi show hiai tan ah i zou ding ahi.